Dimapur te aste aste beggar khan bishi hoi ase aru etu opor te bacha khan hoile bi misa kagas thuri kena manu khan ke poisa mangya bishi ase. Aji Hornbill TV pra ekta bacha ke thuri paise. IB ground report sabo reporter Adona Lode. क्या लेकर आए? मेरा पैर दे, हम बताए। हाँ, आप बताओ। बताओ, आप बताओ। पैर दो ना। रुको, आप बताओ। रुको। यहाँ पे क्या लिखा है? पैर दो ना। हाँ। पढ़ो ना। मैं बताया था। हाँ, बताओ, बताओ। हाँ, बताओ, बताओ, बताओ। प्रूफ बताओ, प्रूफ बताओ। रुको, रुको। आपका नाम क्या है? नाम? नाम करीना है तो। करीना, बहुत अच्छा नाम है। ये किसने दिया आपको? किसने दिया ये कागज? डिटेल्स बता दो, कहाँ से ये कागज मिला, किसके लिए है, आपका गांव बता दो, वही बता दो। हम रास्ता में पाया था। रास्ता में? रास्ता में ऐसा मिल जाता है? हाँ? फेंका रहता है। कितना आदमी है आप लोग? हम लोग खाली एक आदमी है, दो ना। एक आदमी, एक। Acha, itya apni khan dikha nisna, etu bacha khan, bacha hi ase, school itya puribole laga time ase, kintu takhan school na puri kena etu kagas ekta, etu kagas ase, etu kagas te ki likhi na ase moi bi thik najane, hoile bi bimar ase koi kena manu ke poisa manga la ase. Tai tu bacha hi ase, tai khan etu najani na kuri na thakibo pare, hoile bi bishi bhag eneka moikhan Dimapur street te ahise koile eneka laga, eneka bacha khan ke, bacha khan eneka kagas dhuri kena poisa manga la cases bishi ase. To etu ekta, etu kagas te hoile bi eku bimar hoi na doctor pra sign kuri na, nohole bi concern authorities pra etu takhan ke authority di kena etu kura la nohoi. Etu kagas ki likhi na ase, etu bi sob dibo napare. Etu sob ki likhi na ase, etu bi puribo napare. Kintu yate ekta bacha ase, tai khan laga groups yate Dimapur te eneka hoina groups tinta charta eneka hudai din bira laga ase. Tai khan, आप यहाँ दीमापुर का है ना गुवाहाटी का है? असम का है? हम दीमापुर का है। दीमापुर का? हाँ। कॉलोनी कहाँ पे रहता है? बोकाजान में रहता है तो ना। अच्छा, बोकाजान में? क्यों ऐसा करता है आप लोग? हाँ, हम लोग खाना खाता है रे। खाना खाता है। अच्छा, कितना लोग है आप लोग? खाली एक आदमी है, दे ना। खाली एक आदमी? झूठ मत बोलो, हम देखा है। हाँ, दो ना है रे। नहीं, नहीं, झूठ मत बोलो, कितना आदमी है? दो जाना रे। हाँ? रुको। Ahibi, itu bacha khan ke, takhan groups thake. Ena hoina takhan itya moi kute pra aise kuisile tai pulai ase. Eneka la bacha bishi ase moikhan laga street te. To itu hoi bacha khan ase, takhan tu ama baba pra itu takhan ke di kena itu bhik mangibole la bi di kena thakibo pare. Hoile bi itu eneka kagas dhuri kena manu khan ke itu poisa manga tu ekta itu thik nohoi. Moikhan hoile bi, public khan hoile bi, dukhiya manu ke tu modot kuribole, sob manu bi modot kuribole kosis kure. Hoile bi eneka laga tarika, eneka kagas bimar ase koina tarika, bimar ase koina manu ke manga la tu ekta galti ase. Bacha khan ase, itya takhan hoile bi school te jai na kitab puribole laga time ase. Kintu yate Nagaland te, especially Dimapur te eneka bacha khan advantage loi kena eneka aha la bi khobor bi bishi ase. Takhan tai ekla nohoi, alag eneka takhan bhag kuri kena eneka jai thaka laga ase. Itu takhan ke hoile bi samjhai di kena ama baba khan hoile bi bacha time ase, school puribole time ase, eneka nadile bhal ase. Aro moikhan public khan hoile bi itu encourage kuribo nalage. Tai khan ke hoile bi eneka kagos hoile bi di kena poisa mangi na ahibo pare, hoile bi itu encourage nakuribo lage. Tai khan ke hoile bi bhal pra samjhai di na, baba ama khan ke hoile bi school te hoile bi patai na itu kurile bhal hobo. Ekta eyewitness bi ase, hoile bi ekta awareness nimite bi ase moikhan laga yate Dimapur te hoile bi. Bishi bhag yate nathake, bishi bhag Guwahati nohoile bi itu neighboring moikhan laga Dimapur osor te pra bishi ahe na, eneka alag alag tarika pra itu poisa mange na laga incidents bi bishi ase. First time nohoi, moikhan dikhi pai thake, kintu moikhan he, public khan he itu ekta samjhai nadise koile, eneka bishi bhag manu hoile bi yate Dimapur te ahe na, eneka advantage loi kena poisa bi collect kura laga bishi ase. Moi Adonai Hari with camera person Singbang for Hornbill TV, Dimapur.